Nos ta aki na for di e altar di nos Iglesia Universal aki na isla di Boneiru. Nos ta bai skucha testimonio di un persona ku a eksperensiá e poder di Dios den su bida. Kua ta bo nòmber? Viviana. Viviana, kon bo ta awor aki? Kon bo ta sinti awor aki? Ken ta Viviana awor aki? Well, awe mi ta un persona hopi felis, bendishoná, un alegria ku no tin eksplikashon diariamente ku mi tin i di bèrdat ta algu ku mi ke protehá pa resto di mi bida. Kon bo bida tabata promé ku bo yega Iglesia Universal? Promé ku mi yega Iglesia Universal, pastor, mi bida tabata full destruí. Mi no tabatin sentido pa biba, mi tabata fingi hopi, dus ku mi tabata felis, mi tabata ta ku amistatnan ku no tabata yuda mi den nada, solamente tabata ku mi pa pasobra mi tabatin kondishon ekonómiko. Anto einan mi tabatin amistat, dus pa sali, pa bai nightclubs, tur esei. Dus práktikamente un amistat real nunka mi tabatin. Di esei a surgi hopi depreshon den e parti sentimental. Dus mi famia tabata biba hopi problema, mi tabata sufri hopi di afekto, no? Di amor, di e kariño, mi no tabata haña den mi kas. Anto e ora ku mi a konosé e mundu den e parti libertinahe, ku mi a kuminsá sali, mi a kuminsá konosé hopi personanan ku práktikamente mi a laga drenta den mi bida sentimental i nan tabata un totalmente destrukshon. Paso einan mi a entregá mi bida na e persona, poniendo komo e promé lugá. I e lokual bo ta papia ku bo no tabata sinti afekto den bo kas, di kon kiko tabata sosodé den e kas ku bo no tabata risibí esei? Pa motibu dor ku mi mama ku mi tata semper tabatin problema, no tabatin un kariño, e tata, mi tata tabata insultá hopi mi mama, hopi agresividat, e no tabata dal pero sí tabata maltrat'é verbalmente. Einan mi a haña un odio di mi tata, mi a haña un renkor ku mi tata odi'é hopi. Mi no a bisa nunka mi tata ku mi stim'el, nunka mi a hasi un afekto kuné. Ora mi a krese ya mi tabatin rabia di e manera di e trato. Anto e ora mi a bisa mi no kier un bida manera di mi mama i di mi tata. E ora mi a skohé kuminsá sali, pasobra mi a sinti esei ta ta na mi un supuestamente felisidat momentáneo. Ku mi ta sali i tur kos ta ta bon na e momento mi regresá kas e ta ta un depreshon horibel. Mi ta ta skapa for mi kas pa sali anochi lat mardugá sin ku mi mayornan ta sa, mi ta ta ku mi rumannan, práktikamente no ta tin un bida kon bo ta bisa felis, sino tur kos ta ta totalmente destruí. I bo tabata pensa ku esei tabata e bida ku bo tabata mester biba òf bo tabata pensa asina di Dikon ami, dikon mi ta bibando e bida aki? Kiko tabata sosodé den bo interior? I e depreshon, kiko bo tabata sinti? Pastor, desde yòn kaba, bo por bisa desde ya ku shete aña bai ariba mi ta tin un depreshon hopi pisá, ku mi a aserká mi mama i mi a bis'el dikon bo no a abortá mi, pasobra mi ta sufriendo, mare nunka mi a eksistí. Einan mi ta kere ya kaba e malo ta ta traha den mi bida. Di e momento ei mi a kuminsá haña rabia, mi a kuminsá haña gana di asta un biaha na edat hopi yòn ma mi kier a mata mi mes den kualke situashon ku mi ta ta por a haña ya kaba mi no ta ta kier tin un bida mas. Den e momento ei kaba ma wak mi mes ku mi no kier a ni tei pasobra semper den mi kas ami ta ta e problema. Anto mi ta ta bisa mi mes paki mi a nase, pakiko mi ta eksistí di si ami semper ta e problema. Di einan a surgi ku mi mama ku mi tata a divorsiá na un edat ku mi ta tin diesinku aña. Einan nan pastor di bèrdat ta un mi bida a kaba. Mi ta ta bai skol, mi ta ta traha wikènt so pa mi por a bai skol den siman. Mi a laga skol. Mi a laga skol, mi a kai den depreshon, mi a haña rabia, mi a bisa, bo sa mi famia, ma mi semper a wak otro otro amigunan òf amiganan ku nan famia ta divorsiá i ami ta bisa, ay danki Dios di mi sí, di mi ta un persona, nan ta personanan kasá huntu. I ora ku ami mester a enfrentá e realidat ei, mi no tabata kia. So, mi no a bai skol mas, mi tabata bai hopi bon na skol, mi a sali for skol, ma hon bisa mi trabou mi ke djis traha. Mi ta tin dieseis, dieseis pa diesshete aña kaba, ku un ku un pensamentu ku mi ta bai kambia mi bida. Ku mi a bisa, wèl, si mi famia ta ta asina, ami ta bai mustra ku ami ta kambia mi bida i esei ta e pió kos ku mi a hasi. Mi a sali for mi kas. Sin ku mi mama tabata sa, m'a m'a bai i bin bèk i e último biaha ku m'a sali for mi kas mi no a bin mas. M'a tuma e desishon ku mi ta biba riba mi mes i einan, pastor, ta ta e kompleto infierno. M'a pasa humiyashon, m'a pasa hopi lágrimanan ku asta e orguyo, pastor, ta ta asina fuerte ku ora ku mi mama ta ta yama mi, mi ta ta yorando den unda ku mi ta ta biba i e ta bisa mi, Kon bo ta? I mi ta seka tur mi lágrima, pastor, mi ta bisa, Mama, mi ta bon, mi ta felis. Pero bo bin iglesia? Mi no kier keda ku bo iglesia. Mi ta super bon manera ku mi ta. I e ta sera telefon i lágrimanan ta sali for mi wowo. Di asina e orguyo di e di no rekonosé ku mi mester ayuda. I mi semper ta bis'el, Wak pa mi ruman, no wak ami. Ami ta bon, ami tin tur kos ku mi kier. I al kontrario, ta e propio mentira ku mi ta ta bibando. Kon kon bo a konosé e poder di Dios? Kiko a sosodé? A yega algun punto ku bo a buska yudansa, un hende a ofresé yudansa i ku a trese e transformashon den bo bida? Pastor, di tur loke ku m'a pasa, m'a kai den un visio di alkohòl, ku práktikamente esei ta te pas. Desdi un glas di biña a bira bòter, a bira mas. Práktikamente mi no ta kome. Esei ta ta mi alimento práktikamente. Dus tur biaha esei ta unda ku mi ta ta buska pa mi por bebe konstantemente pa e por kita mi doló. Ta tin un dia ku mi a pensa mi ta ta bai muri paso m'a bebe ful un vòdka ful i práktikamente m'a pèrdè sintí. Mi no ta ta sa mes nada mas. Dus einan di tantu depreshon ku a akontesé mi ta tin insomio. Mi ta ta, mi no, mi no a wak spiritu, pero mi ta ta sinti e forsa biendo riba mi, pasobra mi ta ta tin hopi adikshonnan. I di einanan, e momento ei mi mama semper ta ta insistí pa mi por bin iglesia. E ta ta yama mi, e ta ta bin seka mi, e ta ta bin bisa mi di iglesia. Mi ta bisa nan, no, mi no ke bai bo iglesia, bo iglesia ta hòrta, mi no ke duna mi plaka, mi mi ta ta un persona pegá na mi plaka, dus mi ta bisa mi no ta duna mi plaka, nan ta hòrta mi, keda ku bo iglesia. Den un punto, pastor, ku semper mi ta sali for mi trabou i mi ta bai night club bin bek kas, mi ta yora tur anochi. I mi ta bai den baño i mi ta bisa, mi mi ke un bida kambia pero mi no no tin e kaminda. Dus praktikamente mi ta ta pèrdí. I den nada un dia mi a bisa, kiko mi no ke biba mas? A bin hopi mal pensamentu ku mi kier a mata mi mes. I mi a i algu out of nowhere, dus di un kaminda ku mi no sa kon e pensamentu a yega, mi sa ke ta Dios a laga mi kòrda invitashon di mi mama. E e iglesia. M'a bisa bo sa, m'a pèrdè tur kos kaba, mi tin mi bida destruí, mi no tin felisidat, mi ta fadá di mi bida. Einan m'a tuma e desishon di yam'é. Mi ta asina orguyo, m'a un bisa mi djis bin buska mi i m'a sera telefon. I mi ta ta yorando, mi ta ta yorando. I m'a bin iglesia i pastor, den momento ku m'a sera den iglesia, E ta ta fuerte pasobra mi orguyo, mi orguyo ta ta poderá di mi. I mi ta ta sinta den e stoel i mi ta kòrda eksaktamente pasobra ta ta piando tur mi bida. I mi ta ta manera like no por ta mi mama mester a konta pastor i m'a rabia asina hopi ku m'a bai. Pero despues m'a bolbe bèk iglesia i nan m'a kuminsá tuma e konan na serio. E pastor a papia algo importante di mi salbashon, di mi alma i nan m'a pensa mi ta ta den visio, mi ta den adikshon, mi ta ta den perdishon, mi tin tur kos ku e pastor ta papiando ku mi ta bai infièrnu i nan m'a despertá, m'a bisa no, mi ta lucha pa mi alma bai shelu. I den nan m'a kuminsá e kadena, m'a kuminsá e kadena djaranson, m'a kuminsá e kadena djabièrnè, djadumingu, mi no a falta niun pastor, mi ta ta rebelde den manera di trata persona na iglesia, pero mi ta ta kier, mi ta ta kier asina hopi di kambia ku Poko poko Dios a kuminsá moldeá mi, i di einan m'a kuminsá wak e poder di Dios. I kiko a sosodé den e proseso di bin iglesia, partisipá djarason, partisipá den e kadenanan? Kiko a sosodé dentro di bo, e depreshon, e adikshonnan, e rabia, e resentimentu? Kon bo a forward esei pa bo sali di e situashon? Pastor, e prinsipalmente ta ta mi liberashon djabièrnè. Algu hopi importante ku m'a tene den mi mes ta ku si ami no tuma e desishon ku mi kier liberá, mi nunka ta bai wòrdu liberá. So einan mi a kuminsá hasi kadenan di ayuno, m'a wak ku ya mi no ta kier mas alkohòl, mi ta ta saka, ya m'a kuminsá wak rechaso di e mundu, ya mi no ta ta kier ta e mesun amistatnan mas, m'a kuminsá alehá fe tur esei. M'a tuma e desishon di boutisá den awa i einan ta ta mi mayor Como bisa recomienso paso e semper e diabel ta bisa mi bo ta bay muri asina y bo nunca ta tin un bida bendiciona wak bo famia. Mi ta tin un acusacion hopi fuerte pastor cu desde young y nan mi a bisa bo sa ora mi wak e oportunidad den e altar cu e pastor ta ta predicando mi a bisa aki nan ta ta mi oportunidad di cuminsa di nobo y mi a cuminsa. I m'a kuminsá den nan di boutismo di awa, m'a kuminsá partisipá djadumingu. E parti mas importante pa mi ta mi enkuentro ku Spiritu Santu. Paso einan m'a wak ku mi bida a wòrdu stabilisá kompleto. Mi no ta sinti bo sa e miedu, paso pastor, mi no ta ni sali for mi kas bai pafó, paso mi ta tin miedu di skuridat. Asina fuerte e ta. Dus mi ta keda den mi kas te ora ku mi ta asta kore pa tera sushi bin bèk, paso pa mi e maldat ta riba mi. Dus mi no tin protekshon di Dios. Ora m'a Spiritu Santu, mi ta sinti mi protegí, m'a wak ku mi semblante, mi sonrisa, mi ta hari, tur hende bisa, "Pero bo ta hari hopi, pero di kon bo tin asina tantu hari?" Mi bisa nan, mi no sa kon pa splika e felisidat ku Dios a kambia mi, mi no tin nesesidat di bai bèk mundu, e no tin nada pa mi, e felisidat ta akinan ku Dios. Spiritu Santu a transformá bo bida. Kompletamente. A kambia bo pensamentu. Tur kos. E renkor pa bo mayornan, e depreshon, tur esei. A bai kompleto, asta m'a yega punto di yama mi tata, mi sempre ta kon mi stim'é, mi ta bon ku mi tata, mi ta bon ku mi famia, mi no ta tin apego promé ku mi famia, mi ta as as kon as a kon apartá full di nan, pero awor ku mi ta bèk ku nan i pa mi ta e mayor bendishon ku mi por a wak ku Dios a transformá den mi bida, ku mi por rekonosé ku e humildat a logra kambia full mi bida. E transformashon a bai den bo interior i tambe a bai den parti eksterior. Bo relashon ku bo mama, konta ku e relashon. Pa mi esei ta e mayor konkista di tur mi bida. Paso di promé Spiritu Santu, despues esei, paso pa mi mi no tin un afekto pa mi mama. Mi no tin kariño. Mi ta mi por ehèmpel, mi por tin kariño mas lihé ku otro persona ku na mi ku mi duna mi mama. Ta un kuminsá un problema. Di momento ku mi kuminsá vense na altar, hasiendo e propósito, hasiendo tur e ku ta nesesario pa mi por a wak e mehoransa ku Spiritu Santu ta papia ku mi, einan m'a wak ku no, mi por kambia. Awor ku mi mama mi ta kombersá kuné, mi ta papia kuné, nos ta hari, nos tin un mihó komunikashon. Di tantu tempu kaba mi ta tin iglesia, m'a wak ku m'a vense esei. Pa mi e konkista ku mi por a logra wak ku mi komunikashon atraves ku Dios a yuda mi a logra mehorá. Viviana, kon por enkurashá persona ku ta wak e testimonio, bo testimonio pa buska Dios, pa buska e transformashon den nan bida? Pastor, loke mi por enkurashá nan ta ku nan sigui e kaminda di e palabra di bèrdat, pasobra e palabra di Dios ta bida. Einan m'a haña bida, mi ta morto, mi no tin eksistensia. Akinan m'a haña rason, m'a haña balor, m'a haña e rason di duna otro persona bida atraves di e palabra di Dios. No desistí, sa ku bo tin oportunidat, nada no ta pèrdí, al kontrario, bo bin na kas di Dios, bo ta wak e oportunidat di tin un bida transformá, manera ami tin, abo tambe por tin.